Il est minuit sur la lune, décor étrange où dialoguent les idées et les ombres. Leur murmure creuse des galeries dans nos âmes. Dans nos profondeurs dorment des images, comme si nous pouvions vivre chacune d'elles. Ce sont des choses infimes, des suspensions miniatures dans le souvenir du feu. Nous pleurons ces heures blanches, la tranche solaire, le mutisme de la pierre et le goût acide du ressac. Un navire abstrait est passé lentement sur l'horizon et le matin ne l'a pas vu. Nous mettons des voiles à nos rêves et prions les astrograves. Mais leur chant nous insoumet et nous cherchons la totalité. Notre enfer qui êtes aux cieux, lavez le doute et la prudence au pas de l'action. Lavez le doute et la décence là où fond la vision. Nous vous avions cru éternel, mais notre présence est inopérante et se vide l'univers. L'histoire commence et finit par un silence. Dans l'eau, la pierre s'allonge et se contracte avec la rapidité de l'éclair, cette substance inséparable du miracle. Nos sens tremblent comme un animal que nous créons. Nos mouvements se courbent, notre respiration cache un secret comme en contient la terre. Nos regards s'emplissent de fractions ambivalentes. Si nous souhaitons le salut, nous devons offrir nos reflets d'eau. Frottons nos mains, nous ferons jaillir la lumière et les images démasquées. Sous l'œil de Dieu, nous avons du mal à dompter les strophes pieuses si difficiles à toucher. Nous adoptons le ciel et réclamons en haut lieu un conseil sur l'éternité avant que la nuit ne l'habite. Rendons les sorts solides et faisons éclore de nos songes une brillante réalité. À la faveur des ombres navigables, réalisons l'empreinte proférée de l'homme. Et sinon, qui nous rendra visibles dans l'histoire du soleil ? Gelés sous les monts de sel, nous développons une incantation minérale. Que de noms imprononçables tant à nommer. Poèmes scandés d'ambivalence, étranges concrétions substantives. Le passé nous ausculte avec ses pattes d'oiseau. Notre existence devient alarme de cygne. Nos rêves cognent, à force de veiller, constellent le silence. Nous, poètes, sourciers de l'inouï, déroulons le récit de la geste sur la peau du réel. Dans une pénombre en mouvement, la chair se décline, se conjugue, se fait verbe. Nous la livrons, saturée de vide et de mystère. Un néant studieux sévit dans notre être central et, prisonniers de l'âge, nous tentons de capter la plus docile des formes du temps. Un symbole blanchi, un cristal magique, relate les trois faces du temps. Comment composer pour une échelle comme le firent les anges dans un songe de Jacob ? Dans la fuite éparse des impressions, dans le commun des rêveurs, nous sommes devenus livres nous-mêmes, et le silence obtient le dernier mot. Le jour éclate sous tension. Le soleil, ventilateur vertigineux, élague nos demeures découvertes. Le souvenir allume une lampe et brûle comme une huile à minuit. De vagues lambeaux cernent la quadrature du siècle et goûtent la durée isochrone. Hiérarchie des anges, des ancêtres et lente litanie du sang. Nos essences éternelles sont ainsi bouleversées. Existerait-il une sphère ultraspatiale où sommeillent nos formes ? Les tirons-nous d'une force disponible et insoumise ? La lumière, sûrement, épouse nos dimensions. Elle taille nos volontés translucides et nos élans esthétiques. Artifice à nous faire vibrer sous magie. Long est l'homme qui construit calmement le songe clair d'un labyrinthe.
Avec magistère et cérémonie, il trace habilement la carte infinie des métaphores et des mythes. Son corps va, musical, appelé un habitacle à mi-chemin de l'éternité, le mystère élude le vain conflit des puissances originelles. Nous dérivons par glissement sur la peau des choses. Dans nos veines silencieuses transitent les rumeurs du monde. Le ciel descend sur la terre et s'arrondit en forme de question. Nous le rêvons sans bruit, incurvé sur nous-mêmes comme une possession. Comment recueillir cet extrait d'absolu? Nous faisons trembler le sens, la référence trouble, hante notre liberté. Sous nos tuniques de peau, nous sommes convoqués à notre unique désir d'être. Possédés par l'interrogation, nous voulons louer et révéler les blancheurs des livres tus. Le poème suppute en nous une langue étrangère et tente de répondre. Il restitue le visible si nécessaire. Il nous investit par degrés et nous le prions de faire une pause tant l'éclat nous emporte et nous grave irrémédiablement. Lentement, nous organisons nos fragments où le vif doit être adroitement maintenu. D'où un homme est-il visible? Nous tenons serré contre nos corps un flacon de paysage. Nous déposons nos âmes dans des tombes d'air. Nous sommes ainsi, à l'abri d'une apparence en marche. Au pied des grandes pierres, soudain l'immensité tout à coup se rétracte. Que reste-t-il de nos vastes genèses et de la matière mobile des dessins divins? Vivre est une illusion d'optique. Nous accompagnons du bout des doigts le temps qui passe. Long embrasement de la durée conquise, nous gravons la vérité avant la forme sur la colonne des désillusions, les larmes triomphantes et le rêve talismanique. Nous gravissons la terre sans révélation, juste par aimantation. Nous acceptons d'être dans ce reste dont rien ne vient à bout. Demeure notre moi civilisé, notre présence tombée. Gardons le désir, seul langage dans nos temples d'eau précieuse. Nous inscrirons son chiffre, sa passion secrète, sa généalogie.